Witamy serdecznie. Natalia Landowska. I Adam Heber. Wegwizer oznacza drogowskaz. Ten drogowskaz zaprowadzi nas dzisiaj w świat z całą pewnością niezwykły, w świat sztuki i ten świat będzie opisywany wyłącznie w języku kaszubskim. I Adam nie bluz kaszepsin. Jak Niblus? To miało bez po kaszepsku. No jo, ale jest bardzo jeden język. Jaci? Uniwersalny język binero. A tak, uniwersalny język sceny. W związku z tym nieważne, czy mówicie Państwo po polsku, kaszubsku, angielsku, rosyjsku, i tak przekaz będzie zapewne zrozumiały. Będzie to na pewno wspaniały język. No właśnie, wystąpią przed nami 4 grupy, które przygotowały spektakl teatru ulicznego. A teatr uliczny to współczesna odmiana przedstawień teatralnych odgrywanych na ulicach lub w naszym przypadku w placu. Dziękuję Cebaro. Stanowi próbę nawiązania do tradycji teatru działającego poza zamkniętym budynkiem. Jak widać, właśnie słońce wyszło na niebie, więc pogoda nam dopisuje. Wychodzimy do widzów, wchodzimy z nimi w interakcję. Dążymy do tego, żeby pokazać niepowtarzalną sytuację przypadkową. Jednocześnie wiąże się to z dążeniem do specyficznych warunków, do wykorzystania specyficznych warunków przestrzeni miejskiej. Teatr uliczny często jest wiązany z happeningiem. No właśnie, tak naprawdę definicji teatru ulicznego jest tyle co grup, które tego rodzaju sztukę prezentują, o czym na pewno przekonamy się dzisiaj, oglądając 4 na pewno różnorodne grupy i 4 różne podejścia do sztuki. Wystąpią przed nami grupy z Załakowa, Luzina, Czarnego Młyna i Sulęczyna. Grupy, które zazdrościmy. Dzisiaj ci ludzie zrobią to, co lubią. Wcielą się w różne role. No właśnie, pozazdrościliśmy im i postanowiliśmy, że również, jak Państwo widzą, wcielimy się w rolę. Są to stroje z okresu, w którym powstało miasto, w którym rozkwita dzisiaj kaszubski teatr. Stroje z okresu, w którym powstawało Wejherowo. To dla nas zaszczyt, że przyjechaliście tutaj, właśnie do Wejherowa. Zwracam się teraz do grup. Cieszymy się również z obecności znamienitych gości i Was, kochana publiczności. Tak, na samym początku, jak już powiedziałem, witamy grupy z Załakowa, Luzina, Czarnego Młyna i Sulęczyna. Witamy, tak, gromkie brawa dla nich. Teatr uliczny wymaga dużego nakładu pracy, nie tylko dla aktorów, ale także dla reżyserów, scenografów, choreografów czasem również, więc dla nich wszystkich jeszcze raz ogromne brawa! Witamy również tych, którzy dzisiaj trud wyłonienia najlepszych. Jurorami są Roman Drzeżdżon, Brawa, brawa. Jaromir Schroeder. i Wojciech Rybakowski. Nadal, mě se zde vyželením do měle dost zdrangłedzisy. Ja myślę, że ty sobie bardzo wyrównano niewizna i wynagroda przed tym. Jo tyś, ale oni muszą wybrać no lepszych, także oni nas pewno płynekają za to, że my im ano ciężko robię tadele. No ale nic. Jak najbardziej wszyscy zapewne włożyli sporo serca w te swoje spektakle. Przygotowania trwały, jedna grupa powiedziała, że przygotowała się 5 miesięcy, inni parę lat. Tak jest, no ale na pewno też będzie dużo improwizacji, która powstanie tutaj. Jak mawiał pewien polski aktor, improwizacja jest dobra, zwłaszcza jeśli jest dobrze przemyślana. Pragniemy również gorąco podziękować wszystkim tym, którzy włączyli się w organizację dzisiejszego przekładu. Bez wsparcia, pomocy, promocji, możliwości nie mielibyśmy okazji do obcowania z teatrem ulicznym. Pierwszy raz w tym miejscu, po kaszubsku. No pierwsi i mam nadzieję nieslidny, Natala. Tego nadzieja. Patronat honorowy nad imprezą objęło Wejherowskie Centrum Kultury, patronat medialny Twoja Telewizja Morska i Radio Kaszebę. Impreza dotowana jest przez Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji. Za chwilę przed nami występy 2 grup biorących udział w przeglądzie. Będzie to Teatr Szkoły Podstawowej w Załakowie, gmina Sierakowice, o nazwie Dobry Drechłewie, z przedstawieniem pod tytułem Buśny Zajc, po polsku Dumny Zając. Drugą grupą będzie Teatr Zymk z Luzina z przedstawieniem Łewe Obraznie. Sztrasowych teatrów Wegwizer, znowu me Załatemkui. Jako pierwszy wystąpi zespół Dobry Drechłewie. Już
Już są już przygotowani. zapraszamy na scenę, ja tymczasem troszeczkę o nich powiem. Ta grupa teatralna istnieje od 7 lat. Powstało dlatego, żeby wśród dzieci, a także wśród odbiorców krzewić kaszubską kulturę. Ich największym sukcesem jest pierwsze miejsce w ogólnopolskim przeglądzie w Tarnogrodzie. Na pewno należą się wielkie gratulacje. 6 razy byli na międzywojewódzkim konkursie przeglądzie teatrów. Panią, która opiekuje się tą grupą, jest pani Sabina Drewa, która mówi o swojej grupie krótko. Bardzo zdolny, chętny do ućby. Zapraszamy. Zapraszamy.